Ütök gününden saha sıra informasyonu bir yüvletin saha alır, keler 10 minüte sonunu İvan Yakoblev kapsiyem. Mağnay biri sürün çahıttan bilsin. Anal Bayanayca İga Sılcan Sırdık Dına Bıstı Bıt Bir Doydu Lağpıtıgar Vasili Danilovka Rusya Coroya Atı İngeler Tuğunan Sürgü Doydu Prezidenigar Ittılar. Bugün İz Cela Ministerstvetin İhinen Cuhurna Çağız Terlivte 105 Sılın Tolla. Biller rejissör Alexey Romanov sana kartın atın ustan sağalata. Anal Bayanayca İga Suluspalı Sılcan Sırdık Tığına Bıstı Bıt Bir Doydu Lağpıtıgar Vasili Danilovka Rusya Coroya Atı İngerer Tuğunan Sürgü Doydu Prezidenigar Vladimir Putin'a Abarona Ministergar Sergey Şoygu'a ona İldar Hanaysı Nikolayev'a ıttılar. Bu Atı İngerer Tuğunan Köğüləhine Vasili Danilov Bir Doydu Lağtıra Uğuz Aldanır Sağlavıttıram. Onu Salgı Respublika Apşestivinliktara Ilsan Upsayt Yordan Ağız Tınçattan Taqsa İli Battahını Xomidular. Республика локтоохторун таһынан бу этиге анал байына жайы кыттылахтара Хабаровскайга оларар үйләннәхтере Москва Санкт-Петербург оракка бар бир дөйдүлахтар бу теме кыттыстылар. Анал байына жайыга сылжар жоңга рас хабанна көмө салганар холы хигер кинилер жекергеттере жокускайга сергеляк суулугар бар реабилитациялар кинге чабдигерлер. Кинге сө олуну итан оголору ийелеринен киллерелер. Билигин 13 ого 10 төрөппүт бар. Кийлеттерин кыттакинлери арас жарыктарга анан барыта аттарылыбыт. Ол курдук эти ханы бөгөр көтөр, ана сананы уюлганы оскутар биртен бир жарык болар. Реабилитациялар кинге байына жайга сылжар жон жекергеттере хүрбе бир конук сытан таксаллар. Оголор састарынан көрөн психологтар, ол надо боллагана дефектологтар, тох музыкальный, он ритмический занятийлар баллар. Ол он үрдеган хөбилен хаҗаллар олар. Ол занятийлар бит биене бу чисто музыка, музыканын жерптени болбатак. Бу музыка көмөтүнөн кии саңарарын, толкуй дурун, обседоробетин көндөрүлгө тох музыка инструмент курдук болар. Бүгүн Из Жыла Министерствиетин ихинен жуурна час тердилибите 105 сылын толла. Манна үлелер жон төхө түргенник баарыны ылынарыттан үгүс мөкөрдө вопрос. Белки хелого тутулуктанар. Ким кора жуурна чагыр күнгөр тотунан 300 шеке сухал ихитиндер икилер. Оттон өрөбүл брахынник күн 500 кетиер. Жуурстуалы олорор үлехит таксыбыт быхыланы сыналык сон нерети тарга баарыны ылыныктак. Мошенничество эн тугунан. Нагаба бузуп кире бу кеники времяга. Жон ина схабалага кирем берелдер бит мошенниктага. Он тух нарушение тишины ика. Жон ону реши тух вызапата кирер. Атын бега армия лус балабыт бирактак улаттар келен үлөлүктөрүн надо юридическое түнөн военизировано барда психологическое түнөн барда бар бега. Анын улаттар келен Жокускайга муниципальный терилдилер берестебителлах органнарын депутаттарын иккиси ехинитнен экология сери туханы ты кахайствотын артика зонатын оло жаха кахайствота уна энергетика вопростыргар төгүрүк остол боллан. Муняга ил түмен сир сыхан нагыларгар айылга ресурсаларгар уна экологияга сескемитетин берестедетиле Сахамин Афанасьев арыйда. Сиескы тылактыргар министрдер бейлерин лааларынан үлене камнахы билихиндердилер. Ол кенне киен ырыты хылаг жүлехиге ойур баарын сезонугар она сааскы халаңы белемнен илеттин ты сиригер кин коракка бөгөт ии тарыбын сүйү ититинен жарыктан арты хаайстыбатын телтелерге өйө бүлү коту тахага тейини она да атын туста вопростор көрдүлөр төгүлүк столга сүз сеттон делегат кытынна бу бүгүнкү көсүүгө ил түмөн депутаттары халалтата барыми активно дегулялибит тойтахына Улуктуак бэй халайны представительный органнар онны ил түмен. Бу законодательный инициативаны түйок түйл оңорор органнар болалдыр. Олын бихи болган талуак тук коллегалар быт бэй халайны депутаттарын ханаларын истэммит, хокону чапчылурга үлэбит хэптэк тук барыр. Чурапчы тагы Сударствына физкультура на спорт институту гарсеттис төгүлүн физической культурага тугаланмыт бүтүн Россия тагы научной практической конференция үрдүк тамга айтылынна. Манна барыта 6-13 кыттачы бетин научной латин көмүскете. Яна Сидальшева салгыр.
Конференция Опсая Тет Хайсханан Расаны Тылымна. Ол күрдік физкультурны үйерақ кығылқаларын, бапростарын, физическе хамсыны кеологуғар сүрін оруылын туынан арас үлелер кевділер. Манна керақсебілі ағаден ұстыжонлар әрі болбаққа, магистраннар, институт преподавателлері, үйерақ салтатын специалистері, маны тәңе тұстақ тәрілтелер үләеттірі көхтеоқ күттынылылар. Күдікке саңарығар интерияне наушны үлелерді ақчынчы ячылар, ұғы ячылар күттылақ, доклад ағытын Мустубу Джон Сергей Хитті. Бұйыл бұланы Николай Собакин ген 7 класс оқыта келен үддәші выступление орды. Бұл бүйе студияны бұтыреме қайысқаны берер. Оны бұл деке үлілеқі сөйбіттен үйді бүл берер. Оны тұнда школыны қайысқа бұтыреме үддәші выступлениялар ондылар. Оны оланы бұйылғы мероприятиялар бұтыр үссі 2 научно-практическая конференция лақпыт. Он топпыт бүйрі Всероссийская научно-практическая конференция в рамках Евразиады болар, август ига, он на международной научно-практической конференции болар, Дмитрий Петрович юбилейный сылыгар ан Аллах, сентябрь ига, ол меманны болар, он на кален улахан тирахан болуқтах, өлбаға жеттар келектахтар. Конференцияға институт бейтін туынан бәрт интерияне сөдіргі телефонға қашадынар приложение толкуйдавыд. Андрей Васильев почеттах өз месте болар сетісті. Бұл приложением бұл ана бартыр көміл ғақтақ, чипкиска, дайшы бәйім хайынар ғақтақ бұн. Білген бұл приложение расписание бар, спорт туғынан бар, абитуриенты, вузы. Бұл приложениенің көміл ғақтақ бұл ана жоннор. Будущи студенттер бұл үйраққа кейрәңі оны через приложение кейрәқтірін әп. Бұл құрдық институт Чеген Чәбдік, Чөл Бігіт Рұқтағы, Джону Сәргені Еден Тарарға сетімдіңе құләнігітір. Яны Ситәлішева, Эдуард Макаров, Сақатлы Венета, Чүріпчі. Чүгінов ағыларын бұйыл 15 түгілін ұталылар. Манақа республика ұлыстарын зоналарғар аран оғылар проекттерін істектірі. Отын бүгін кейін ұлыстар оны жүкізгай көратағы ғантан тақса ғоты тулағы ортос қолатығар мұстан 5 қайысқаға арақстан бұра егін кәпсәді. Конференция бүтін республикатағы түхімеғін ұмы егір артикатағы сударыстығынай агротехнологическа университетка ұтарға бұланынылар. Ағылар бұл именно бұл оғылары тұға қайысты батылығар сиғыран. Бұл тұға қайысты бұл ғана науқалары ғар, ғана бұл қайысқаларға оғылары үйеретен именно енекі инновационный технологияларға үйеретен емей бір көрінгі болар. Оғылар бұл тұға қайысты батылығын именно сүгі атамыд, именно оғылары тұға қайысты батылығы сиғырамыд манна. Үйерек дөтінен, практически дөтінен опыттары еңбәлір оңырылар. Білдер режиссер Алексей Романов өссі бір олы қамтына дейін саңа қартынатын ұстанса қалатам. Қартына бастықы қадырдарын мәне қаңалас ұлығын бөкен әхілегер ұғылан әрәлілер. Усыран кинені ұсту түгеніттен кәлір сүжекке көрін. Үрдігі айылар арғатшылан ұлсы бұппыт ұпсанестінден айыр ұмсылған нағжан ұсақалы көрдігілер. Ал ұтсылаға сыралғаны ұғыттатын іскөппұтын бөргі түнден сәмәр санылар. Олығамтына дейін кенені ұсту манчары балағаныңыр тәлгейдігір етімлік сиері туымы тұтуған түйерағы түстенір. Саша дейін үші байы үліхеттер біт бігеға көмеға кәленнер. Ұлыған туаған ордылар жатты бігеға өрекет өғу үйіндегінен ұтат тұта ұқық барытын көрі үне, ұтаға үне, үлі бұға тәхім бір параллеліне болы тұрар. Режиссер Алексей Романов өсі үрдіг өйрағай бітерәрі сылжан, маппа дейін кенені ұстан саға фильм бір тұмыс тұттар үлетінен болар. Бұл саңа қартынаты әме дерің селестеғ мұдықтақ. Буквально секунду тоже бросил взгляд в сторону қавы и пошел в сторону майбара. Әйдәтін, да? Ұлыған қамандаға ұрыт кейінеға қастады ғылу бұд ұабырағы күйі қота тұтан көрі чүні тарды бұд жан әлбәқ. Бір ондық оруылынан майбараны аттыққа сөп, омсолуақ сері тағынан бұғыланар әрәрі қартына сүрін сүйінігер балатша солталағы. Алексей Шеменовичтен шүбәліхән, онына екі сүрірсері күтті, мәстепетілі күттіме шүбәліхән. Онтын келу күз жылғата қайдақ болуы. Оны әдеркен әрәрі қайуе тұғын дарқан кейінеға ұғылы бұд таланнақ күз арияға. Пробы күрдік болу бұда павильонға. Икі тәуір ғаджы бұдым. Арас оғылары күтті тәңген өтен көрбіттірі.
пробный кра ами тох устуттара. Олагамтана кинени манчары күнү көрбит сиргер уанча хонук устуктарам кубулгатта кулун тутар болан кардан тибирен көрчакти ыдыян ылларда жогордагы жан бир самага күйүнен аяллар туталлар. Bu manna palatka nan olur bu, kanesna manna bir komma bu, her tederiyim ne hedde mi bir kıyam ayağa bir etiyor konu bu. Onna manna kelimet hasır dattın ki hengadlı, gün kiriyedli, karangarıdlı zamanla bu ülelik hedde bu. Onan sıkı film kampanya Oluğamtana diyen özde bir kirahtemle kartığınanı tahararı ayrı ülağa üktenne. Ekaterina Mostova, Çukuskay. Astol tenihigar ügüs sparsmeni iten takayan taharbıt Fyodor Neustroyev sette 15 yıllağız. Yübüleyde sahagar bu körüngü üye bülüge kürak bolan astam. Respublika 13 uluğuttan 104'dan taqsa kıttaçı 2 gün ustata bastığına atı bulcastılar. Respublikağa ostol tenihigar 3 master bar, 12'de bu kürakka gelen kıtınlılar. Qaz 7 ulustan bastıngtan bastınglar mustan ostol nüye turan kürenler kesileri kördürdüler. Bir hospitalar 12 kehe kıtınna, onunla final kıtvet bolan taqsamıdya. Hüddak, erisilak, toqa, kisiga. Kıyamın olaq yöran kötün durma. Ustol tenihe sahattan tuzulga soğuk jön söbülür körüne. Çahtarlar onna er jön bükürekkay 5 bülağınan arıqsın kiristiler. Sıp sap tuttan ilinkelin tüsühen olus intirehinay oynuyorlar bollular. 4 partiya tut. Ata o sonum benim ışıpkalarım. Hatorum gel. Tak kendilerini hatatım onna takuydan anyatım kaydım. Bülüğü uluğuttan kıttaçı Aleksandr Simeonovic Osipov 6-15 etten hettuğunu gırgeri bölü kakıttan kıyılağ adınılla. Ağımsa astağı sportsmenler sımsa nimaların kördüren söktördüler. Ben bu zıras par 6-15 etten ve hettuğun adılı 15 etten ottan bastağım. Diyen onun veren kıttan kuran. Fyodor Fyodorovich Neustroyev tahta bayağı adıttın törüttek. Bülü üç ülüşe tıgar yörünen baran yühe bülüge ıgıl boğun oluq suybuta uvanına öleleye bite nomlu bir hansıl bol bud. Ustol teynihigar olu selbek ürdük tahamnağ kürekteri teriyen bu sport karına saydırıgar sünken kılatın killer bit, çulu kihibit. Respublika üç master dağpallanı, iki master kalan bu manna. O ne ocalar, o toka jastar var ballanı. Respublika bulurgalar dağı, urukku çümpen. Bütüren oğlaklar, onu kırgıttar, onu hocalar. Kürektehini korekal bitirilce açılar sağlanı doları ıhıhtan kıhıhtan tenisistler sürgelerin korektüler kıtta açılarga küyüz köme bollular. Postol tenihe saydığı solun tutuhan sılttan sılayı utumlu açılara üksü turar. Valeriya Zoltarov, Aleksandra Damas, Sağat İlvinyete, Yuhabülü. Günüzgü taharını tümüktüğü bir netenge bulun körsü yok kaderi.